Khristu sungah kong it Zo u le nau, nu le pate, tuni Lungdamna Lai Siangtho John a lian 15, a neu 18 panin ah 21na sung i sim hi. I Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah hong gen kammal a thupi mahmah i ciapteh dingin ah khat om a, tua in bang hiam cih leh, sila in a topa sangin lianzaw lo hi, ci-in ah kong genna thu phawk un, hong ci hi. Ute naute, hih i nuntakna, i leitung in ah Pasian i bawlsa ahi hi. Pasian in ah ama i vangliatna tawh bangmah lo panin ah leitung, ni, kha, aksite bawl in ah, tua khit tak ciangin ah a sunga om singkung lopa, ganhing tuamtuamte bawl hi. Tua khit tak ciangin ah nuntakna a neite sung panin ah a lian penpen mihing, ama i nuntakna hu hong guan in ah mihing hong bawl a, tua mihing a bawl khit tak ciangin ah a bawlsa a dangte khempeuh tungah uk theihna za na pia hi. Tua manin hih a kipiangsaknate khempeuh in ah a piangsakpa pen a theih kul hi. A piangsakpa in ah vanglian in ah a vangliatna tawh a piansak ahih manin, hih a kipiangsaknate in ah a piangsakpa sangin a cikmah hun in ah lianzaw ngei lo hi cih pen hih Lai Siangtho in theisak hi. Ahi zong ute naute, tuni in ah leitung mite nuntak zia i et tak ciangin ah a piangsakpa Topa kiphawk nawn lo in ah a kipiangsaknate kimuang kha in, a kipiangsaknate tungah kinga in ah i om tak ciangin ah tua pen Topa Jesu in ah a deih lo hi. Tua ahih manin hih Topa Jesu in genna Lungdamna Lai Siangtho sungah, note leitung panin ah kong teelkhia hi, ci hi. Note leitungah na om uh a, ahi hangin ah leitung a ding na hi kei uh hi. Cih nopna in ah bang hiam cih leh, Pasian thu le la tawh i nuntak tak ciangin ah leitung zia le tong tawh hong kilehbulh cihna ahi hi. Bang hang hiam cih leh, nai cih mah bangin ah mi tampi takin ah a piangsakpa ahi, a siampa ahi Topa Pasian phawk lo in ah leitung bek tawh buai ahih manin, hih leitung nate tawh buai ahih manin ah leitung paita uh hi. Ahi zongin ah i Khristiante hi leh hih leitung zia le leitung paizia tawh i kizawhsak loh ding pen Topa Jesu in deih hi. Tua manin hih leitung panin note kong teelkhia hi. Tua ahih manin ah ei Khristiante in ah leitung tawh kigawm thei lo i hih manin, leitung mite in ah ei Khristiante pen hong mudah hi. Hong bawlsia nuam hi. Hong ensan uh hi. Ahi thute pen Topa Jesu in ah ama i hong gen kammal sungah aman ah muhkholhsa in a neih ahi hi. Ama kammal in ah bang gen hiam cih leh, leitung in note hong muhdah leh note hong muhdah ma-in kei hong muhdah khin ahi hi, ci hi. Topa Jesu i nungzui i hih manin, Topa Jesu i khekhap zui i hih manin, Topa Jesu i thuman thutak tawh a nungta i hih manin, tua thuman thutak tawh a nungta lo te in ah ei, tua thuman tawh a nungtate hong mudah hi. Tua pen lamdang lo hi. Ei ma pek in ah Topa Jesu in ah kei hong mudah khin uh hi, na ci hi. Tua bek tham lo in ah note hong kibawlsiat leh, keima hangin note hong kibawlsiat leh lunghimawh kei un. Kei zong hong kibawlsia khin a, tua mah bangin ah note zong hong bawlsia lai ding hi. Tua ahih manin ah Khristian i hih limlim nak a leh bawlsiatna, ahih kei leh muhdahna, kosiatnate thuak ding cih pen i theihsa hi. Ahi zongin ah hihte in ah eite a dingin ah lungkiat nading hi lo hi. Bang hang hiam cih leh eite Khristian nuntakna in ah nopsakna, tawntung nopsakna a manawh i hi a, tua nopsakna mun i tun theih nadingin ah hih haksatna pen i phul masak a kul ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu mahmah zong minthanna tawh a thawhkik ma-in simmawh bawlsiatna le thahna, singlamteh tungah kikhai-in thahna na thuak hi. Tua teng khempeuh a zawh khit tak ciangin ah minthanna, gualzawhna tawh thawhkikna sungah a lut thei pan hi. Tua ahih manin ei Topa Jesu i nungzui i hih mah bangin leitung mite i muhzia ahi lungnopnate, leitung mite i muhna ah a nuamsa mite bangin ah eite in ah kinungta thei lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu i totsa lampi in ah tua bang na hi lo zaw hi. Ama i paizia le leitung mite paizia kilehbulh hi. Leitung a nuam a sa khempeuh vantung a nuamsa cihna om tuan lo a, leitungah i haksat le zong tua haksatna khempeuh pen van, ni tawp ni tak ciangin ah haksat veve ding cih hi om tuan lo hi. Leitungah i thuak haksatna gimnate Topa min tawh i thuak a, Topa min tawh i sansiam a leh tuate pen eite a dingin ah ni khat ni tak ciang i kham lukhu hong sawt ding hi. Ahi zong hih haksatna i thuak manin ah eite in thupha a ngah pah hi loin, haksatna i thuak hunin ah Topa i thuak gimna haksatnate tawh gawmkhawmin thuak zawhna, thuak siamna i neih zawh ding tua in ah a thupi hi. Tua bangin i thuak siam a leh eite a dingin ah tua haksatnate in ah i thupha ngahna lampi hong suak ding hi. Tua manin ah bawlsiat simmawhnate i tuah tak ciangin tuate pen eite in ah leitung mite bangin ah hehsuahna tawh, hehna tawh thuk kik lo zaw in, Topa Jesu in ah amah a cilphihte, amah a bawlsiate, amah a thatte thu a ngetsak mah bangin eite in zong amaute thu ngetsakin, Topa, amaute in bang ka bawl uh cih thei lo manin ah amaute mawhna na maisak in ci-in ah amaute mawhmaina ngetsak a, tua haksatnate eite in ah Topa tawh a puakhawm, Topa tawh a thuakkhawm i hih zawh nadingin ah hanciam ni. Tua hi peuh leh eite in ni khat ni tak ciangin ah Topa i minthanna sungah amah tawh vantung gam lam a lut khawm ding hi hi, cih tuni-in ah i sim lungdamna Lai Siangtho tungtawnin ah tha la-in ah hanciam in thu ngen ciat ni.